Basit makineler, sandığından çok daha güçlü. Basit makineler, kuvvetten, yoldan ya da yön değiştirmekten kazanç sağlar. Örneğin kaldıraç, şişe kapağını açarken, kapıyı iterken hep onu kullanırız. Küçük bir kuvvetle daha büyük iş yapmamızı sağlar. Eğik düzlem sayesinde ağır yükleri kaldırmak yerine iterek taşırız. Rampalar bunun en iyi örneğidir. Makara, kuvvetin yönünü değiştirir. Bayrak direkleri ve asansörler buna örnektir. Vida ve dişli çarklar, kuvveti kontrol etmemizi ve işi daha kolay yapmamızı sağlar. Unutma, basit makineler işten kazanç sağlamaz ama hayatı çok kolaylaştırır.